tlonlennak ah rian kan ṭuannak ah siseh, mi hin amah kan thang kan thangṭhatnak siseh, atu zan chan tiang zong dam lawm tein minung nih zarhpazan can nan hmanmi chungah tluang tein amah a that tein thangṭhat khawhnak can ṭha sunglawi kan petu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Ka lung tuk hringhran. February ni 11 ah khan a vui khatnak nan ka pek cang. Atu zan hi a vui hnihnak a si. Senthang minung Pathian dawtnak phun kan tampi cu chungah kum cheu hrawng lawng si rih. E nan ka dawt i thazaang a thazaang der hlah seh tiah mino riantuantu nih can le kan pekmi cungah hin ka lawm tuk hringhran. Nan riantuannak ah Pathian nih a thar cucu in pe hna seh law hluannak in pe ko hna seh tiah lunglawm bia vun chim ka duh i atu zan chan i bantuk tein a rak i pummi zumtu unau kan fale kan naule nan cungah ka lawm tuk hringhran. Nihin ah ah hin Sunday kan hman i caan nan hman i ka zoh tikah khan a tluang taktak si. Lehtama a thiam taktakmi nih bizu a tuahmi Macun thil tah a thiam taktakmi nih an tahmi bantuk khan nihin cu ka hmuh. A rem dih. Ika hin mino chairman hna thawngṭha a vun chim i ka lun lo nih chi a ka bah timi kha mah bantuk kha a rak si. A chungah Pathian bia tam tuk a rak um. I ka zoh ka zoh ka zoh cu Reverend Lakha Panhak kha ka lawhter chinchin. A mui he siseh, a bia le a hlan siseh ka cim lo. I atu zan hna hi amah a thang lio kan chim ṭhan cang cu ka duh ngaingai. Hmailei hmailei caan tu ah khan i ngiat ko u law crusade hna sawm te u ti kha tha ngai a rak si. Nihin cu a chim kho taktak. I JC a phung ah JC Khoika na um? Oh, amah kha kan ham ngai te. Pathian nih cun pe seh. Sianthami no Pathian nih thlua kan chuah. Kan chuah i nihin chan ah chan nan mi kha nan pa le nan u le kan caah thazaang tam taktak kan ngah. Thazaang a tam taktak kan ngah. Hmailei chan ah khi bantuk in a miphun le a ram caah Pathian nih in coisang ko hna seh timi kha hun chim chih ka duh fawn. Hi tuzan i kan zapi i ruahṭi ding ah Pathian kaa thimmi Timote kuathnihnak dal thum cang 16 Cathiang hi a dihlak in Pathian thawl chuahhnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Hebru dal li cang 12nak Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kam hnih har vainam nakin a har deuh, thlang lakin a cheu khawh, nunnak le thlarau an i tawnnak tiang, hliahcang le thlik an i tawnnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. A cathiang kan relmi kan nih vialte ca Bawipa nih thangchunak kan pek piak ko seh. Sau taktak in chim ka timh i study zong tampi ka tuah tu hi. Atu zan caan ah hin ka dit hmasa ning te cu siseh law aa te ngai hnga. Ziah ti ahcun nihin ah ka hin fellowship choir nih hla an remhmi te kha cite le ceunak dih rak si i chikkhat kan hnu zarh phungtha nan ka thiahmi ka theih tikah kaa lawm tuk. Kaa lawm tuk tikah khan Baibal ka lak i study he te ka tuah. Ka tuah i mah kha cite le ceunak kha ka tuah hmasa. Ka tuah hmasa i Sungkai Pasi Sangpum ah khan thawngtha kha ka si i ah mihi ka tuah hmasa tikah ka chim ka chim than a dang ka tuah than a dang ka tuah than i zahan za thal khua pum ah khan ka chim than i atu hi Nihin i aa ke lomi he ka rak dirpi i a pawi taktak ma kha zungkai basi sang kum i ka chimmi te kha ka chiah ko lo ti te kha ka rak ngaichih pah mi nung lei cun sinatein Pathian nih a ṭha bik tiah a timi a si lai timi te kha ka vun ruah i ni atu kum ah thil a thar in kan hruaitu hna nih an kalpi mi ah thazaang ka ngah ngaimi cu Baibal chawnghang relnak te kha si. Baibal chawnghang relnak te kha si tikah khan Baibal aa ken lomi zong nih khan Baibal kan i ken cio i Pathian bia hin zeizong vialte hi um dih, a tling dih, a tling cikcek kha si. Natein atu zan ah keimah nih mah he pehtlai in Pathian bia cu a nung i a ṭhawng tiah tlang ka tar i tuzan ah si khawh tawk in chim kaa tim. I lawmh minung kan nunnak ah a ṭhawng bikmi hriamnam hi zeidah a si? Minung caah hriam a ṭhawng bikmi hriamnam hi zeidah a si tiah biahalnak an tuah hna i a cheu nih ka minung nih sermi hriamnam ṭhaṭha hna an in kha an chim cio. I a phi an chuahmi cu hriamnam a ṭhawng bikmi cu minung kan ca hrim ah hin kan lei, kan bia, kan hmur, kan ka hi a si ee timi kha a phi an chuahmi a si. I phungthluk bia 18 21 ah khan lei nih thah khawhnak a ngei i nun khawhnak zong a ngei te. Mathai 12 37 ah khan na chimmi bia nih thiam an coter lai i hrawh zong an hrawh lai tiah a ti. I Baibal chung rim ah hin minung bia hrim hi hmual a rak ngei tukmi kha ka hin kan hmuh khawhmi a si. Mah caah cun minung zong nih hriamnak ah zeidah a ṭha bik tiah a halnak ah hihi lei bia timi hi a ṭhawng bik, a ṭha bikmi a si timi phi a rak chuahnak kha Baibal he a rak kei ngai. I keimah zong nih ka thawn ve. A cheu zong a tongmi nan um lai. Bia a ṭhawnnak mu minung pakhat nih a chimmi bia a ṭhawnnak hi keimah nih ka tonmi te vun chim ka duh. 98 ah kan si. Kanmah tawk zawn cun kan i duh singling, kan tangka saling kha si. Halkha ka ra bei in kan khua phaipha in Halkha ah ka ra i Halkha khan puar ngaimi thian kan kai ṭimi nungak um a um. Keimah nih ka duh, amah nih a ka duh lo. Ka len caan ah he tiah ka len nih zu kha ka ri peng. Zu na rit lio ahcun chim ding si lo, zeihmanh san a kai lai lo. Thaizing, thaizing kha khua le kir ding si cang. Thaizing ah kan chim te lai e tiah ka ti. Okay ka ti ka ṭin. Ma cun zan ah khan thla zong ka cam. Ve a ṭha bik na ka leh siah tiah. Eh ma cun vei ah a piat te ka chim ko lai mu. Aw tu le license le license le cycle karlak te tiva ah khin tiva te ah khan kan tong lai ti a si. Zingka nazi pakua ma cun kei kha pakua tung pa cang lai tiah kaa thawh ve, a rak i thawh ve. Mah khan opi kha thawl thum ka san rih ka pek ah khan natein a style bik in ka tap. Mah zingka kha lai lei a kir ding bantuk si loin aa pum ding bantuk in mu ka ngeihchun te kha kaa hruk dih. Mu cun ka kal i ka hngah kompala a rak phan, a rak phan i ka lunghming ngai kha zeitin zahan i bia bia kan chimi cu tiah ka ti. Ka kan pum a ram in thei pa ti lo ani ani dan khi ka zum kho lo. Pati cun okay kan chim lai tiah ka ti. Kan duh lo, a toi te kan duh lo a ti sa ka kha tlang khi a cim dih, tiva zong a reu dih. Ka nunnak, ka thlik, ka thluak, ka thari, ka ruh, ka tin, ka sam um lo a pong dih. Ka thaw lo, ka chuak lo. Mati cun a tli ko, a tli ko i a sam kha a sau pah. Tlawmpal a ye kha rak chim pah lai cu. A sam kha sau pah i ka zoh cu minta le mintami aa ching i hi a phunphun rong ah a sin ti lomi ka lawh piak pah. A tli, a tli, a tli, a lo chinchin ve a lan diam. Ka celh bak lo. Kan khua Haitha le Halkha hi nikhat lamkal bak si. A herh ahcun rak tuan te phanh khawh so. I ka chan lo i mati cun ka ka khua ka zei tak a phak dih. Keimah le keimah kaa thei lo. Bia hmual ai ngeih khawh ning cu mu nan tong bal ve maw? A hleice in nungak le tlangval si lio ahcun mah nih hin an ciah dih rua i an bia zong a ṭhawng bik rua tiah ka ruah. Nungak caah tlangval bia, tlangval caah nungak bia hi minung kan sinak lei mu vei ka celh bak lo. Pazal a cian kham pah ve mi tiah a ti na tein vei thingcung ah ka tla cu mu kei ka ke he kiak mi si ka ṭap lo. Asinatein mah nu nih kan duh lo ka ti cu ka dua le malui hu ka cel bak lo i kaa hrim kaa hrim kaa hrim i ma cun opi thawl khat kha ve thiu nak zong lo cu mu mah pa khan ka ṭum i thawl kha tha te zong phone so in lung ah kan thak te ka den ka den i ti kha a bawm ka bawm i opi kha ka din chih ka din ka din ka din i ma ti cun a ka ti cun ka thi lai tiah tlawmpal te ka kal i cawbu seipiuzi va lot te khan inn pakhat um mah khan ka riak kan riak hna lai ka ti zeithua phaipha ziah mah kam kal cun ka dam lo kal kho ti lo ti ma cun ka rik zan khat cu ma cun ka riak ka thawh than in lok ka riak than ka thawh than in sak ta ka riak than ka thawh than in din lo pa ka riak than Zarkhat kan khua ka phan. A har taktak. Ei chim duhmi cu minung kan hmur kan ka i a chawkmi bia a thawn khawh ning khi a dangdang nih lo ah a phan kho lo. Minung bia taktak mi na kaw kan nunnak a thiam dih cikcek cu. Minung bia nih kaw kan nunnak a hrawh khawh cu. I a sau taktak. Rawl ei chung pil lo zan ah hit lo in ka tuar thla hnih bak ka tuar nau phun or in ka or ka celh bak lo te sinatein ni le tha ka vun liam i ka ka vun hrim than i vitamin hna ka rak din than i amah lung cu maw amah cu si a dang ka kawl lai tiah a dang kha Pathian nih a ka hmuhter than i mah te cun celh lo bu tein ni hin nan hmai ah bia kha thih duh lo in ka rak dir khawhnak ding si. Bia ka rak thong tuk hringhran. Bei kha Facebook ah nan zoh men lai tiah ka zumh. Henry Nawl Thang Bik timi biakinn ah Baibal thengtheng atu chan ah technology chan ah Baibal thengtheng i ken hi a ṭha maw tiah ka hal ah um. Hmasa bik ah a chimmi cu mah bialehnak cu a har lo tiah ka ruah, a fawi temi si tiah ka hmuh tiah ti na. Atu chan a ṭhangchomi chan tuan ah ka hin iPhone ka ngai ka ngei te kan iPad ka ngei ka ngei i ka hin commentary seh Bible version a phunphun in ka khumh dih e ka ngei dih e Bawipa a ṭha chan taluan nih a kalpimi chungah hawi le zang tein kan herhmi kha kan i ken khawh e tiah a ti. Natin a chim ṭhanmi cu kei cu ka lungkhat lungpal kha ka rak si pah cu mu sungkai phing kan kan rat tikah hin Bible hi a rit pah tiah ka ruah tikah khan ai phone ke in ka a ngah pah cang ko hi tiah ka rak ruah cu ka rak chim ka rak chim i sinatein mah ka phone ah hin e ti vei siseh messenger siseh Viber siseh WhatsApp siseh a dang dang software tampi um leng ah khan social media pawl a tampi an um hna. Mah khan a cheu social media pawl cu chantelun kha an dawi cio hna i vei cio amah le tlaih khawhmi cu khan ka khan an rak ṭial i mah hna cu kan ngei hna caah khan a thiangmi iPhone, a thiangmi Samsung, a thiangmi Nokia tiah kan phone hin kan au kho lo ee ti. Baibal tu cu a thiangmi Baibal a chungah hin a dangdang um a dangdang pakhat hmanh um ti lo. A thiangmi Baibal te si caah Baibal hi biakinn ah biakinn lawng hmanh si loin kan tlun kan kalnak paoh ah i ken usih law a ṭha ee tiah a lehmi hna te zong khan keimah ka nunnak hrim ah thazaang a rak ka pek ngai. Mah caah cun ni minung bia hmanh nih mah tluk in kan nunnak ah thih khawhnak nun khawhnak a hawi dang minung caah a tuah khawh ahcun Baibal chinchin cu zeitluk in dah hmual a ngei i Khrihfa. Khrihfa mi nih hin zeitluk in dah kan bochan ding le zeitluk in dah kan i ken ding le kan caah hin nunnak damnak thluachuah phun zakip umnak hmun Pathian bia a rak simi hi atu zan hman ka rak dirpi mi si. I mi fim thiam sangpi hna hi Khrihfa mi a rak simi mi fim thiam sang hna hi Baibal a rak rel mi lawngte an rak si. Nangmah le keimah kan busy tiah kan timi cu annih caah cun a zeihmanh an manh tuk thawngpang te a rak si. I lung ah aa hngat lomi ralbawi pi hmanh cun scientist pi hmanh nih Bai an min thang deuhmi pawl nih Baibal biatak tein a rak relmi an si hna i mah pawl nih an chimmi le Baibal an rel ning cang zong kha ka hin vun langhter ka duh. I thong hi kum 14 thong hi kum 14 June ni 28 ah khan pachma ka ba si kha mu a voi khatnak ral kha a tho cu mu a tho i mi nung Serbia Serbia tlangval pa te nih England min ta le a nupi kha a kah ngai aa tho a tho mi a rak si nan theih cia mi si ko. E ral kha a thang a thang thang chin te a hnu ahcun anmah le anmah na bawm i chikkhat te a rak dai chikkhat te pathuma ka ba sit kha a dai i a rauh hlan ah dutia ka ba sit mah a ruangah khan a tho zawt ṭhan a tho zawt ṭhan i Japan kha mah lio ahcun a ṭhawng taktak mi Japan kha a ṭhawng taktak mi ram ah a rak cang dutia ka ba sit ah khan Asinain Japan minung Japan nih khan vawlei hi ka hrawh dih lai US zong ka hrawh dih lai timi kha timhtuahnak a rak ngei. Sihmanhsehlaw US i sianginn a kaimi le US ah fimthiamnak a cawngmi Japan pa nih khan US cu lung ah kan te hna lai lo e tuah ngam ding an si lo e tiah a rak chim hna. A rak chim hna i an ngai lo. An ngai lo tikah khan US ah a min ka philh cu phia zei si ka philh mah cu an rak an rak kah an rak hmualsuan kan ti lai cu mu mah khan US kha dai te tu ko tu lio i US nih khan a rak rel ve dutia ka ba sik kha a voi hnihnak vawlei pi ral kha a tho chinchin a thong chinchin a lian chin minung a tingza in an thi cang an thi cang i chikkhat te an i din ka ah khan mah lio ah Japan kha nichuah lei ah a ṭhawng bikmi a rak si. I Japan kha ṭih ṭih bikmi dirhmun ah a rak dir. A dang ramkomh pawl nih khan Japan hi na hriamnam chia cang, lehhmilh cang, surrender tuah cang tiah ca an kuat. Cu lo ahcun vawlei hi kan dih taktak lai tiah. I Japan nih khan ca a rel a lehnak mi hna cu Muku Satsu ti si. Muku Satsu timi cu Mirang ca in an leh chih ṭhan i zei rel lo ca an kuatmi kha zei kan rel lo timi khi a rak si. Ignore tuah ti khi a rak si. I annih mah ramkomh pawl nih ramkomh pawl nih an theihnak ahcun Muku Satsu timi kha kan dai cang lai bei ko surrender kan tuah cang ko bei ral kan tho ti lai lo tiah an leh an leh dai tein khat lei zong an um i mah bia cu ṭih a nung tak mi a rak si a ṭha tein sullam kha rak thei hna seh law vawlei a dih khomi si nain mah bia pakhat te hi a ṭhatnak lei kam in Pathian nih thu a chuah kan ti lai cu mu an vun theih tikah vuihnihnak ralpi cu mah ti khan duhsah duhsah in a dai a dai ve chim duhmi cu mi mah bia nih hin a chiatnak in a theih ahcun vawlei ti hrawh khawh. Mah bia hi a ṭhatnak lei in ramkomh pawl nih alliance pawl nih khan a ṭhatnak lei kam in an rak hmuh tikah vawlei ralpi pahnihnak zong kha a rak dai timi te kha ca ka relnak ah ka hmuhmi si. Bia nih hin minung pakhat lawng si loin ram zong hi a rak hrawh khawh tuk timi te kha ka hin ka hmuhmi te kha vun telh chih ka duh. I atu zan kha study saupi ka tuah i a saupi ka chim lai tiah ka ti cang ko i minung hmailei kong kan chim kho lo i mu a karlak te ah vei chung amah Baibal chung a ṭhawnnak chung taktak mi thiamsang le mi thiamnak a hmannak chung kan luh hlan te ah atu lalawse Malaysia refugee nih mu kan bawmru he kan nunnak he kan khansami kongah Pathian nih kan caah hin zumtu a mi a pha hna caah cun a ṭha in a khan ko a khan ko ti te kha a karlak te vun pek ka duh e thazaang pek kan duh hna e thazaang ka ngah ngai siamah Mary Sui timi nih a chimmi si ngai zong nan ngai cang ko lai. Yangon myo ka la pa khan mah nge timi me te mah nge me Kachin chuak an si te e Pathian unau unau chungah mi i chia bikmi samker tinak e a mi kha chia bik a bik cei pah ti e mah khan Sunday school ah khan anih cu ngakchia tein Pathian a duhmi si cang kan Pathian nih zeizong vialte a tuah kho dih tiah a zumh. Thla ka cam lai, ka ti zong a ngo khan lai, ka sam zong ṭha lai, ka mithmai zong a ṭha lai timi kha Pathian nih zeizong te a tuah khawh timi te kha a rak zumh. A rak zumh tikah he tiah thla a cam ve. A karlak ah tension a duhmi cu Dongva kan farnu ni le farmui kha Myanmar Idol season tari kha zong ve cu mu thawkphai tiang a kai. E amah nih a timi cu Pathian nih mah tiang lam a ka hrui caah Pathian a min ka thangṭhat i Pathian thangṭhat ko seh. Mah zawn te kha uar tuk. Natin zumlotu nih khan cun zumlotu nih khan cun zia amah cu an biakmi Pathian nih a khak tung i an biak lo cu si ahcun a dang a kaimi pawl ta ti bantuk kha mu nehnak an biak kha an hna. E kanmah Khrihfa cheu zong nih Pathian thawng in idols te lai tiah Khrihfa mi cu ti a ruahmi zong kan um lai. Turkey le Tintis Tintis a tampi ngai ti. France Turkey le France bei an kai final mu. Cheukhat nih comment ah Turkey cu Khrihfa ram an si tikah Khrihfa ram an si tikah an tei ko hna lai tiah khi comment hna an pek mu ruahnak hna an chuah. Imah kha Sia Hna Uk nih a chimmi chung General Grace timi khan keimah kha phiannak a ka pek ngai ve. Bawlung hna mu bei hna cu aw aw lei zuamnak hna a dang nang zuamnak hna cu General Grace huam mi si a thiam le pun an hmuh ko lai. A thiam lomi kha sung si ko lai. A zeihmanh nih Pathian nih thleidannak um lo. Tahchunhnak ah, Croatia kha Khrihfa nih kan tlak i pakhatnak a hmuh lai tiah thla kan zumh a hmuh ko lai. Pathian fale cu tiah kan zumhnak ṭhawn loin kan bawmh hna, thla kan campiak hna i an sungh sual ahcun Pathian nih um maw tiah kanmah tein mu biahalnak phui tein a chuak ko cu. Mah caah cun thian awk simi, theih awk simi cu Vawlei cung i thil Bawipa nih a ser ciami hi General Grace a tling dihmi lawngte kan si tikah khan a thiam deuhmi paoh, a zuam deuhmi paoh, a ṭhawng deuhmi paoh kha Muslim a si pek, a dang dah si pek an hmu ko lai. I minung te cu mah mah nih cun thla cu a cam le Bawipa nih a caah ṭha deuh tiah a si sin pek ciami a mui a sam so. Sinain minung lei a duhnak te cu a cam ve. A ṭhang, aa thleng lo, aa thleng lo, aa thleng lo, aa thleng lo. A nu ahcun biakinn panh hna kha a duh ti lo. A nu lei ah a tuan cang. Nannih tuah nan si ve maw? Nan rianṭuannak siseh, nan phun nan dirnak ah siseh, nan i tinhmi kongkau siseh, nan ruahmi phun a chuk ti lo. Thla na cam siseh ko, biakinn na panh siseh ko, a hnu ah na lungte hna a dong maw? Kan chungkhar ah muichia bik a si, santlai lo bik a si, kan khua ah santlai lo bik a si, a kan peng kan tlang ah kei cu san a tlai lo bikmi ka si tiah Pathian nih an sermi kha Pathian kha khonpale na tuah sual maw? Keimah zong ka tuah sual maw? Pathian i bochan bu tein kar hmang ko usih. A hnu ah a tan mi ka tan lai. Miu ka ah miu ne ah lu kum kum hnu in report a rak um. An inn ah mah mi kha rak si ve. Rawlpi palek pathum kha kan inn ah khan kan inn ngai khan an ra kan ra ti. Mah nge mah nge tiah nau i hoi um ko tiah ra rak rak tuah tiah an ka ti. Ka kal cu direct bak khan kut khi kha an ka khi i te ko an ka hruai ko ti. Mal thong chuak ah ma local kha an ka chia i zia zeihmanh sual ka tuah tung lo. Zeihmanh sual ka tuah ṭung lo, ziah nan tlaih. Ka hin lu kung kung hu in ka hin report um. A min mah nge. Mi okala pa um ve. Nangmah mah nge si mi okala pa mi okala pa mi ne um min se kan hin tlaih tiah an ti. Mah hi a taktak kan hmuh kan hmuh hlan chung cu nangmah hi kan in tlaih ko lai i na si lo ahcun a dang kan hmuh te kan in thah te ko lai tiah an ti. An leh la mah nge timi cu an leh lai a hmak hung ṭin a hmanthlak nak ah an khom an khom sual e mah lu ku ku hmuh a tuahmi nu kha mui dawh a ti hna ngo ngai a sam hna rak thang ngai a hmanthlak le an tlaihmi mah nge kha an zoh cu an lo ti lo an lo ti lo ah na sa lo ka chuak ṭhan tiah an ti a mui a chiat bak ne khan a khamh. Chim duhmi cu Pathian nih thil a tuahmi hi ani a phak hna caah cun kei hi vanchiat bik ka si ko rua kei hi khong ka peng rua lo tiah vawlei sei kan ruah caan um men ko lai. Nain kan ca ani phak hna caah cun a ṭha bik tiah a rak khan peng ko. A zei kongkau sin nan lungdong hlah u. Pathian tu i bochan ko u. Pathian nih kan caah a ṭha bik tiah a khan ko lai tim te kha a karlak ah thazaang pek ka duh hna. Baibal a ṭhawnnak lei ah kan lut ṭhan lai. Ka hin a luan ciami zarhte zarhkhan ka siakam zong nih zaṭhial zaṭhal chungkhar ah ka hin cawnpiaknak ka ngei i tlawmpal te Baibal kong he pehtlaimi lawng a chim. I Baibal hi vawlei cungah zuar tam bikmi nam ṭhan a tam bikmi Baibal a si timi cu zapi nan theihmi a si. I ca ṭha dang dang cu nan rel cio ko lai. Keimah zong vuthu kha ka rak rel ngai. Ka rel ngai i zeitluk hmanh zat nan ṭha seh law vui hnih nan ka mawh duh ti lo. Vui hnih leng nawr awk ah a tlak ti lo tiah ka hmuh cawt. I Baibal cu rel hmanh u, rel hmanh u. Kan rel chinchin tlawmpal te keimah nih hmanh tlawmpal te ka rel ah ka rel duh ṭhan, ka rel duh ṭhan. A thawtnak kha a lang chinchin, a lang chinchin. I Pathian bia a rak sinak kha zeitluk a relmi hmanh nih Baibal ka rel ti lo ka vui cang ti an lo. Hallelujah. Pathian bia a si. A dang ca cu zeitluk in ṭha ko hmanh sehlaw a tam bik voi thum an rel an rel an rel deuh ti lo. Mah caah cun Baibal hi a ṭhawngmi le a nungmi Pathian bia a sinak te kha a lang. I German philosophy Immanuel Kant nih a timi cu cung dang tampi a vui tampi cung ṭha ṭha ka relmi nakin e tiah a ti. Baibal cangkhat ka relmi nih hin ka nunnak a ka sersiam deuh i thazaang zong a ka pek deuh tiah a ti. Ruat hmanh u, mi fimpi philosopher pakhat pi nih cauk dangdang ka relmi nakin Baibal cangkhat Baibal ti mu cangkhat ka relmi nakin thazaang a ka pek deuh i a ka them deuh, ka nunnak ah sang a kai deuh tiah a ti. Cucu Baibal a ṭhawnnak le Pathian bia a sinak kha a langhmi a si. I Joel Osteen cu nan theih lai. Le mi dang nih an chimmi cu Baibal aa kenmi cun hriam ṭha bik aa kenmi an si ee tiah a ti ve. I Baibal Satan nih a ṭihmi hi Baibal lawng si, Pathian bia lawng si. Mah caah cun Pathian bia hi kan ral teinak, Pathian bia hi kan damnak, Pathian bia hi kan ṭhawnnak, Pathian bia hi kan hlawhtlinnak a si caah khan Joel Osteen zong nih khan hi bantuk in Baibal kongkau ah Pathian bia a rak sinak kha tehte a rak khannak te kha ka hin thazaang pek chin kan duh hna. I England nih an timi cu England nih an timi cu England hi cu pahnih kan ngei an ti. Baibal le Shakespeare mah hi kan ngei an ti. England nih Shakespeare kan ser i Baibal nih England a ser ti. England nih Shakespeare kan ser i Baibal nih England a ser ti. Nihin ah nang le kei nih Baibal le Facebook pahnih kan ngei ve. Baibal le Facebook pahnih kan ngei ve. Phunang kan online. Atu hi online nih maw an ser nangmah nih dah an ser cang. Keimah zong nih nazi pahnih tiang hna vei nih Facebook nih ka ser ve tiah ka ser ve. England nih cun kan ram hi Baibal nih a ser e, kanmah tu nih siseh kan ser e ti. Ei kha a biapi ngaimi si. Kan nunnak sertu ah hin Baibal nih hram ko seh. Thil dang lam nih hrim hlah seh. I England hi nihin chan tiangah ṭihzah bikmi le huham ngeimi le siangpahrang bantukin dirhmun an ngeih pengnak hi Queen Elizabeth zong nih a timi cu England cu Baibal cungah kan ṭhu i England ram cu Baibal cungah kan dir e tiah a rak ti venak kha a si. Mah caah cun kanmah zong hi kanmah pumpak siseh, kan khua kan ram siseh, kan Khrihfabu siseh, ṭhangcho seh, fek seh, thluachuah hmu seh tiah kan duh ahcun Baibal ah kanmah pumpak chungkhar kan khua kan ram hi dir usih timi te kha England nih an chimmi bia chungin thazaang pek kan duh hna. Scientist minthang Sir Isaac Newton nan theih cio ko lai, nan theih dih ko lai nih a ti ve mi cu Baibal Baibal ka rel ka ruat chinchin Pathian a biak a si ka fiang chinchin ne ti. Baibal ka rel chinchin Pathian bia a si ka ti Pathian bia a simi ka fiang chinchin ti. Ruat hmanh u, scientist nih vawlei thil hi zei bantuk zeibantuk in dah a can thiam, zei bantuk in dah a chuah tiang ruah ding tuah ding tampi an ngei. An pawcawmnak zong si. Natein mah lio ah khan an chan tampi lakah an telmi cu Baibal rel kha si. A dangdang thil an hmuh, thil thar an hmuhmi nakin Baibal an relmi nih khan Pathian bia a si timi kha a theihter chinchin hna i hi an hmuhmi zong kha Pathian bia he an tahthiam i minthang ah an chuahnak kha a rak si. Mah caah cun scientist pipa hmanh nih Baibal heh tiah an rel ahcun nang le kei zong Baibal hi rel ve ko usih ti te hi ka hin scientist min pakhat sa in thazaang pek kan duhmi hna si. Ralbawi Ralbawi Douglas MacArthur nih a ti vemi cu kha ralbawi cu mu ralkap bawi zeitluk ka pat zongah Baibal rel loin ka um kho lo a ti. Zeitluk ka pat zongah ralbawi pakhat cu mu ral kong ruat lai cu mu ram kong ruat lai cu mu ve a rian a tam tuk lai a ba lai zeitluk ka bat hmanh ah Baibal rel um kho lo ti. Nang le kei ta ni cu rian ka tuan mi OT saupa i an inn cu kan len hau i kungtai ah kal hau i amah sin va kal hau i Baibal cu um rih ko seh tiah kan ti maw? A ralbawi pi pi nih an ral teinak caah Baibal hi ral teinak caah a ṭha timi an hmuh tikah zeitluk an i manh lo ko ruah Baibal ralbawi pi hmanh nih an rel. Ralbawi pi hmanh nih an rel ahcun nang le kei zong nih rel ve ko usih timi te hi kan in holhfial kan duh hna. I atu ah hin vawleicung ram ah hin zeidah a ṭhawng bik? Vawleicung ram ah a min thang bikmi le ṭhawng bikmi zei ram a si? Taluk. Hman lengmang. US ko maw? Vawleicung ah a ṭhawng bikmi le atu tiang a min a thang bikmi cu US si ko. US hi a taktak ahcun upa lungthin a keng cu khi au khong sawhmi si lo. Myo hna khi mi ka hro lai i timi khi a theih. Mi ka hro lai i mi ka hro nak in mi nih ka thi hna seh ti a ruah cu US nih Myo Korea a thawk a theih tuk a hro men men kha a theih tuk. I chim duhmi cu US hi vawlei cung ah a ṭhawng bik zong si a thiam bik zong a fim bik zong si a minthang bik zong si zei ram paoh nih ram khat te cun an ṭih dih mi ram si. Zei ruangah US kha mi bantuk hin nihin vawlei ah a um kan ti ahcun tamada hrim pawl president pawl kha Pathian a rak bochan tuk i tamada tampi lak ah tamada Pathian a bochanmi pawl te i Baibal an hmuh ning le Baibal an rel ning te kha ka hin nang le kei nih thazaang lak ding ah ka hin study ka tuahmi tete a um i American tamada president pakhatnak a ho si kha George Washington si e pakhatnak amah nih timi cu Pathian le Baibal te loin cun ram hi hruai khawh si lo ti hruai thiam zong si lo ti mah caah cun Pathian le Baibal te loin ram hi thluachuah hmuh i a tluang lo i a fek lo timi a theih tuk tikah khan biatak tein American president pakhat nih George Washington nih khan Baibal kha biatak tein ni fatin a rak rel i Baibal kha a tampi a chuah tiah a ka hin ka rel. I mah caah cun kanmah zong kan ram hi ṭhangcho seh, a minthangmi ram siseh, kan Khrihfabu kan fellowship hi a fekmi le a minthangmi sawmmi siseh tiah kan duh ahcun Baibal a mi fa hna nih rel u sih law Baibal hi tlaihchan u sih timi kha ka hin vun chim ka duh. I a pahnihnak John Adams US President pahnihnak si ve a ti ve mi cu Baibal hi ka pha keimah lawng si loin ka phale he ka relpi ka phale he hmunkhat te kan rel le tiah a ti. I ziah tiah cun ka phale hi thluachuah a comi le hruaitu ṭha chuah hna seh tiah ka ruah caah Baibal hi ka phale he kan rel le tiah a ti. A ti bantukin a fa American President paruknak John Quincy Adams kha American tamra paruknak I amah a fapa nih a timi cu Baibal hi kum khat ah vui khat ka chuah lai timi hi ka rian tampi le kaa tinh chih e ti. Baibal hi kum khat ah vui khat ka chuah hrim lai timi hi kaa tinh chihmi si ti. Nang tah na plan ning ah kei tah ka plan ning ah Baibal hi kum khat ah hizah hizah ka rel lai i hihi ka chuah lai timi tinhnak kan ngei maw? Tamrak pipi rian nganpi a ṭuanmi hmanh nih hin kum khat ah vui khat chuah na timh lio ah nang le kei zong nih kum khat ah vui khat kan chuah kho lo zongah kum hnih ah vui khat tal cu chuah i zuam ve usih. Ziah tiah cun thluachuah hmuhnak le a thong le a nungmi a si a theihnak kha a langhter vemi si. I US President pasarihnak Andrew Jackson Jackson nih a timi cu Bible timi lungpi cungah pei kan ram cu kan rit cu mah ca pei nihin tiang a hmun ve cu tiah a rak ti. Abraham Lincoln salzuatnak a do ngaimi American tamrak theiruknak nih a timi cu Pathian le a bia loin teinak hmuh khawh a si lo ee tiah a ti. Pathian le a bia loin teinak hmuh khawh a si lo ee tiah a ti. Nihin caan ah minung kan si, ral tampi kan ngei, hmuh khawhmi ral tampi kan ngei, hmuh khawh lomi ral tampi kan ngei. Khakha teinak taktak hriam ṭha taktak cu Baibal Pathian bia rel a rak si hi ka hin Abraham Lincoln zong nih a hmuhmi kha ka hin serchin kan ve hna. US President hi riatnak Ulysses Grant nih a ti vemi cu Baibal Baibal kha fek tein i tlaih u law na lungthin chungah i kholh a ti. Mah lo ahcun harnak na ton tikah na ing kho lai lo ee a ti. I Baibal a rel lomi cu zaangfak taktak an si ee tiah a ti fawn. Baibal rel hi ni khat ah minung kan si tikah harnak le lungretheihnak kan ton cang ah kan piahtana kan phipias sintu a si ti kha a rak fiang tuk. Mah ca cun Baibal kha tampi in rel u law Baibal kha na lungthin na nunnak ah i khon ral na teinak caah tiah a rak ti ve. Woodrow Wilson, US President 28 pa nih a ti ve mi cu nifatin a cung he khan a lo ko a lo ko cu ka rak khon lai e a caan zong ti lo caah Ronald Reagan US President sawmpi nih timi cu USA vawlei ah kan langhnak hi kan min kan min ṭhatnak le vawlei ah kan langhnak hi Pathian le a bia mong ah a si e tiah a rak ti ve. I nihin caan ah a lo pah dih a lo pah dih thluachuah hmuh le minthan le hlawhtlinnak hmuh kan duh ahcun Baibal hi kan rak rel hrim ding a rak si timi kha a rak a rak langhter vemi si. A tampi George W. Bush hna, William hna, cun Harris Truman hna US President lawngte an si. Baibal a relmi lawngte an rak si dih. I a donghnak ah William William Jones cun England ram phun puiruk tiang a pehmi nih a timi cu vawleicung ah min a thangmi 95 ka theih hna ee ti. Vawleicung ah min a thangmi mifim 95 ka theih hna i Baibal a relmi hi 87 an si ee tiah a ti. Vawleicung ah min a thangmi mifim 95 ka theih hna i Baibal a relmi hi 87 an rak si tiah a ti. I fimnak thiamnak minthannak zong hi Baibal relnak chungah a rak mi kha a ka hin a rak langhter mi a si. I nihin chan ah chan tuluan hi a zuang in a zuang cang. A rang tuk in kan cang. I media hna nih atu kan chim cim he tiah an roi chih ve. I thawngpang kan Facebook ah kan hmuhmi le kan rel khawhmi cu thongchi a rak tam deuh ngai. I thongchi a rak tam deuh ngai. Mah thongchi nak kha zeitindah kan tei khawh lai i kan tlaih khawh lai i zeitindah kan tei khawh lai ti ahcun Baibal hi a rak biapi ngaimi si. I Israel mi kutleih a simi Moses nih a ṭial dimi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Torah, Pentateuch tiah an auhmi kha mah chungah hin a si ciami, a si liomi le a si laimi a thleng dih cang tiah ti. Atu cu 60 kan i tlaih cang mu. I mah uknak ah khan a si ciami, a si liomi, a si laimi, a si dingmi a tling dih cang. Mah a ṭha tein a relmi nih cun zei thil thawngṭha siseh, thawngchia siseh, an theih tikah a rel lomi he an lo lai lo. Thawngpang an theihmi nih khan zei media nih an thlahmi ca nih khan an nunnak kha an him kho hna lai lo ee. Mah caah cun Baibal rel hi ṭhawnnak, damnak, luatnak, thluachuah hmuhnak a rak si timi kha ka hin Israel mi tuanbia kan hmuh. Israel mi tuanbia ka hmuh. Ka relmi ka hmuhnak chungin sianchin kan duh hna. Mah caah cun nihin caan ah Senthang ah atu kum ah ve a kan tuahpi Baibal tein chonghmang relnak a kan tuahpi. A kan tuahpi a kan tuahpi tikah hin Baibal hi taktak ahcun a ritmi si lo. A ritmi si lo. Mah Baibal hi pumh na rat lai te khan ka ken hnga maw ken hnga lo maw tiah na ruah caan hna um men lai. Na cu atu ni hi cu ka ken men lai lo. A ding ka kal ko lai, phone zong ka rit pah ko lai. Ka pawng ah Baibal a kenmi an um ahcun an pawng ah ka ṭhu lai i ka zoh piak pah te ko hna tiah kan ruah kho men. Ei minung kan si tikah khan minung cu tuahmi ruahmi a tam. Mah caah cun zeikhom zeikhom si ah atu kum chinchin cu Baibal ken lo awk ṭha lo in hruaitu hna nih a kan tuah. E a rak ṭhami si Pathian nih a rak hmuh chungmi le Senthang miphun kan damnak le kan ṭhanchonak le thluachuah kan hmuh chinchin lo caah tinhmi a rak ngeimi kha thong hnih he let ah a taktak in kan rak tuahmi kha a rak si. Mah caah cun Baibal rel le Baibal ken hi na tha der hna seh. Baibal hi naa mah caan ah na dam caan ah caan le ngeihchun te kha a dangdang Facebook nak le a dangdang in thazaang a caan pe law thazaang sung law rel ko hmanh. Na nunnak ah hlawhtlinnak damnak thluachuah an pek lai i hmailei na lam tluannak an pek ko lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawngmi a si. Mah dah cun Pathian bia chungah hin kei ka si ah kan zapi si ah i hngatchan u sih law dir ko u sih ti te hi atu zan chan ah sau ngai tein thawngṭha i hrawmṭi dingah kaa thimmi ka chim khawhmi si law kaa lawm tuk hringhran. Tuzan chan ah prayer worship hna na kan hruaimi te kha ka ngai tuk hringhran i ka in prayer worship kan chim hna bantuk tein mi kan si timi le Thlarau nih at le Jesuh Khrih thawngin a nungmi dammi kan si timi hla nan sakmi nih khan tuzan ah hei tiin ka nunnak sersiam i nan cung hrim ah kaa lawm tuk hringhran ti te kha a donghnak ah vun chim ṭhan ka duh. Kan chim kan rel khawhmi Pathian nih a tak in a hmang khomi kan sinak a caan cu kan pek ko seh.